Ya, lebaran begini doang gua mah. Ampun dah. Dagangan gua ge sepi banget. Ora ada yang nyemek-nyemek pisan. Ih, tuh gua kan dibalikin bae udah ini. Hei, lolo. Jalan-jalan ge. Dipampet-pampetin, disekat-sekatin. Tawan rumah gua sekat-sekatin. Jadi bagus udah kayak apartemen. Najis gua mah, orang udah kurang gawean. Aduh, kemana ini gua ya? Lebaran sepi men sih. Nih gua ngopi di rumah Agung ah. Wah, dagang bengong bae lu. What, sangke lu, ngagetin gua bae lu. Lah lu dagang bengong bae, kagak jalan-jalan lu. Lah ora, lagi nge jalan mau kemana? Oh, jalan pada disekat-sekatin. Lah emang lu? Lah, gua ge entas. Oh, itu yang namanya entas jalan-jalan. Kagak, entas diomelin mak gua mah. Weh, buruk, lu makan bocah bader. Suwe lu. Mending ikut gua nyok. Mana? Ke ujung genteng. Lah sekarang? Lah iya. Di sono dandan. Udah dah, gua dandan dulu, ilok gua pakai kolor ke sono. Ya udah, ntar gua tungguin di depan ya. Iya, ayamnya gua ngangkatin ayam dulu, ayam lu ngangkatin. Ya udah. Ya. Assalamualaikum. Ya, ya. Ucok mana mantau apa ini? Ngajakin gua ke ujung genteng. Dong, sini lu. Weh, ngapain lu? Lah ini gua udah di ujung genteng. Gua kira ujung genteng Sukabumi. Bang. Kalau gua ngomong orang mau didengerin sih lu mah. Najis gua. Weh, mau timpuk lu. Jalan lu.